Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, сірернең хада Сибдей Том, мин кибелістердеңер кӧрігні узаратчам. Амды пазох пір тема: кибелісті хайди орта паалирға. Сынап чоохтаза, мин чӧпсінчем Геннадий Владимировичке, мыны «Хабар» газетада сығар парча пу статьяны Геннадий Владимирович, 12 июльда 19 чылда, Кичеев. Чӧпсінчем пу нимені, чонны кибеліс киреене хайығ тартчатханы. Мин сағынчам, ол орта ниме, я, поэзия сурығлары, пістің кибелістернеңер хайдағ-да оңнағлығ ниме пирчеткеннерін кізілер чоғыл даа тирбіс. Мин сын, мында мин пірдее чӧрхабин, алай артых сағыс чоохтан, мин сынап чӧпсінчем, я, Геннадийдің пу хылынысха. Кибелісті хайди-да ниме итіп, аны чоохтирға кӱстенчеткені ол матлама ниме. Пілдістіг, пірее наука хоостыра чараспас нимелерді мин алынҷа кӧріглерде ӱнетін ӱзӱрчем, хайди тирге, хойралбин чізе кӧні чоохнаң, я, Геннадий Владимирович алнында хойралбин чізе, че андағ даа полза, хайдағ даа мындағ минің ӱнетін хайдағ-да хыртыс сағыс чоғыл, вот аны мин сынап чоохтапчам, я, хыртыс сағыс чоғыл, ноға пістің хакас чонында поэзиянаң айғасчатхан кізі кӧп нимес. Аннаңар андағ кізілерні піске хайди даа паалап, оларның хылығын, я, чылғыларын ӧӧр кӧдіріп, аны санирға кирек, оларнаң санназарға кирек. Мин чӧпсінчем уламох, хаҷан кӧрзем, Геннадий Владимирович, ам кӧрчем, Ямыттаң пас пастабысты, я. Пӱӱнгі кізілернің аразында, кибелісчілернің аразында Евгений Толмачев хайди-да Ямха кірерге пол чӧрчеткен тіпче, Валерий Майнашев Ямха кір полбаан, чоохтапча, аны азынада чоохтапчам, я, Моисей Романович кір полған Ямха, округта полған, кӧрчем, ам Геннадий Кичеев тее Ям кирегін оңнап алып, ам Ямыттаң пас парча кибелістерді. Мин мындағ ниме чӧпсінчем. Ям ол ӧскен узы, кибелісчінің узы. Я, амды пу теманы узарадып, кибелісті хайди орта паалирға, мин мында позымның хай пірее сағыстарымны чоохтап кӧрерге сағынчам, я, хайди, нименең пастирға кирек кибелісчінің узын тіпче, я. Мында Геннадий Владимировичке хай пірее хоза сағыстарды мында хостандырып салғам. Мында прай ниме орта пасча, піле кирек нимелер, ол эпитет, метафора, я, хоостар паза хоос сӧстернің аймағын піле кирек, я, кибелістің чорығын, ритмін піле кирек, я. Пілістіг, кибеліс кӧг хоостар, мелодика тіпчелер, я, анзын прай паалап, тың тапсағларын, я, тапсағлар изерізін, хоос ымылар хайди удур-тӧдір палғалысчатхан, прай аны пӱкӱлі кӧріп, аны пірге салып, пірге алып идерге кирек. Че пір кибелісте тастыхти хайдағ-да идеялар. Ол кибелісті кӧрінче, ол пілдірілче, че аны хоза чоохтапчатхан оңдайларнаңар, кибелістің чайаачы оңдайынаңар, я, алай поэттің чайаачы оңдайынаңар хоза чоохтап пирҷең хай пірее смысллар пар. Мин аны ам чарыт кӧрерге сағынчам. Мин позымның чуртазымда кӱстенген полғам чиит туста, хаҷан кибеліс чолына кір сыхханда, пастаан полғам, пастағы кибеліс чыындызы минің пу «Илбек чазы», «Великая степь», амох мин нандыра мыны хазырып, страницаларын кӧзіт пирем, нименең мин пастаам пу киректі. Мына ол адалча тюрк авангардының ызых чооғы. Пу, хысхаҷахти чоохтаза, манифест. Литературный манифест орыстап чоохтаза, алай ба тіпче, чайаачы чарлығ, я. Ниме теені чарлығ, ниме теені авангард, ниме теені ызых чооғы, тюрк авангардының ызых чооғы, я. Мында кирек кізі хығырып алар, библиотекада парлар пу кинделер, я. Мынаңар мин чоохтаан полғам позымның кӧріглерімде, Сибдей Томның каналында пар пу, мин мында турбассым, я, хайди-да пу тексті прай толдыразын хығырғам, че хайығ тартарға сағынчам ниме. Ызых чоох, алай ба чарлығлығ чоох, алай ба манифест орыстап чоохтаза, я, ол чайаачы принциптерні хайди-да чарыхха сығарып, аннаңар чоохтап кӧрер, чоохтап кӧрер ӱчӱн иділген ӱнетін текст. Мына. Хайдағ чайаачы принциптер. Кӧрчезер, хакас тілінең пазылған кибелістер мында, я. Ол прай орыс оңдайлығ, пӱткені хоостыра, я. Че хайдағ сағыстар мында пар, мин мында тохтабызим, хай пірее кибелістерді, амох кӧріп, ал полалар пудурғы нимені, я, Бальмонттаң. Кӧріңер. Хайди мин иткем. Мин алҷам орыс кибеліс, орыс илбек поэттерінің хайдағ-да сағызын, ну, хайдағ-да нимес, чӱрекке чатчатхан хайдағ-да идеяны, я, ал, мин аны хакаснаң хатап чарыт кӧрерге сағынғам. Кӧріңер, вот Бальмонттаң алылған кибеліс, хайдағ кибеліс Бальмонттаң полған. Мына ол Константин Бальмонт. Я в этот мир пришёл, чтоб видеть солнце и синий кругозор. Я в этот мир пришёл, чтоб видеть солнце и выси гор. Я в этот мир пришёл, чтоб видеть море и пышный цвет долин. Я заключил миры в едином взоре, я властелин. Я победил холодное забвенье, создав свою мечту, мечту мою. Я каждый миг исполнен откровения, всегда пою. Мою мечту страдания пробудили, но я любим за то, кто равен мне в моей певучей силе? Никто, никто. Я в этот мир пришёл, чтоб видеть солнце. А если день погас, я буду петь, я буду петь о солнце в предсмертный час. Пу кибеліс минің кӧңніме кірген, мин морсынғам, сынап чоохтаза, я, кӱн, кӱн таңмазы. Ол мыны Худайды паалабинча, ну, кӧрімге алза Иисусха, я, Иисусты ӱр кӧдірбинче, ол кӱнні таңмалапча. А кӱнні таңмалааны ол іскеркі чонның хылынзы, ол Хан Тигір оңдайларынзар чуртапчатхан кізі чағын, я. А мин Хан Тигір оңдайларынзар чуртапчатхан кізізім, я. И хайди-да мағаа ол сағыс чӱрекке піди пілдіртіп полған, хайди мин аны анаң хакас тіліне хобырғам. Мин тӧреенде кӱн чаран осхас, паза кӧгілбей тиңіс. Мин тӧреенде ай чаран осхас, паза кӧк тасхыллар. Мин тӧреенде тӧреп парған аал, паза тадар чоным. Тӧреп парған аалда турап парған иб тӧреен мин тӧреенде. Турап парған ибде ырлапча іҷем ир тӧреенде. Че мин тӧребеенде поэт тее ниме? А Худай, аның соонаң хыныс, ӧкеркі, аннаңар мин тӧреенде кӱн чаран хада. Кӧріңер, пу кибелістің оңдайы, пазылған оңдайы позитив манифестациязы, орыснаң чоохтанза, я, чарлығ иткені, я. Пу чарлығ. Пу Бальмонттың чарлығ оңдайы, пу манифест, я. Творческий манифест тирге чарир, я, чарлығ оңдайы. Ол аның ӧӧн сағызы хайди мин пу чирге килгем, я, кӱнні кӧрер ӱчӱн. И кӱн хоостыра, тиңіс нимелернің, я. Че кӧріңер, хайди хакас тіліне пӱт парған. Хакас тілінде пазыл парған кибеліс алыл парған Бальмонттаң. Орыс, я, кидеркі тіпче кибір. Че кибелістің пӱткен оңдайы ол хакас кибірі. Хайди мында хакас кибірі палғалыс парған. Ам кем алыптығ нымахтарны пілче, я, анда чирі пасти пӱдерде полды, чизі пасти тазырда полды, я. Но ниме пӱтче пурнада, я, Хан Тигір пӱтче, чылтыстар пӱткілепчелер. И мында анаң и пасталча: мин тӧреенде кӱн чаран осхас, паза кӧгілбей тиңіс, чылтыстар, кӱн, я. Аның соонаң тӧрепчелер тағлар, чирлер, тасхыллар. Мин тӧреенде ай чаран осхас, паза кӧк тасхыллар тӧрепчелер, я. Мин тӧреенде тӧреп парған аал, анаң тасхыллар соонда тӧреп парча аал, чон тӧрепче, я. А тӧреп парған чоннаң хада тӧрепче алыптар, алыптығ нымахтарда. А мында тӧреп парған ибде ырлапча іҷем ир тӧреенде. Ну, я. Мин тӧребеенде, и мында аның сурығлар пар сыхча, кӧріңер. Пу изере парған нимелердең пу хакас кибірінең алылған, алыптығ нымахтардаң алылған кибір. И мында мин кӱстенгем палғалыстырыбызарға хакас чонның кибірін, я, паза орыс чонның хайдағ-да сағызын. Ол кидеркінің, іскеркінің хада пір палғалызы. Аннаңар мин тӧреенде кӱн чаран хада, я. Піди кӱстенгем ит кӧрерге пу, хайди-да, ну, мына адирға чарир, пу соңдайынҷа кибеліс, я, хайдағ ритмнең пӱткен, анализ идерге чарир, я. Че алғам мин аны Константин Бальмонттаң. Хайди мыны паалирға, чахсы ба, хомай ба? Чахсы хомайнаң мыны паалап полбас кізі, чахсы иділген хомайнаң мыны паалирға чарир эстетиканы хайдағ оңдайнаң. Мында кӱн, я, Хан Тигір оңдайлары, я, типче кіріс киртінізі мында чоғыл. мында даа кіріс киртінізі чоғыл, че пу Хан Тигір оңдайларынаң чуртапчатхан кізі алыптың нымахтарының оңдайын пілчеткен кізі. А мында алыптың нымахтар оңдайлары чоғыл. Мында ол кибір чоғыл. А мында пар хакас тілінде. Я. А мынаң андар. Пу пілдістіг манифест, поэттің манифезі, я. Ну, кибеліс оңдайынҷа пазылған. Ам паза пір поэт ал поларзар. Гамлет. Илбек поэт. Я, Борис Пастернак. Кӧріңер. Гул затих, я вышел на подмостки, прислонясь к дверному косяку. Я ловлю в далёком отголоске, что случится на моём веку. На меня наставлен сумрак ночи, тысячу биноклей на оси. Если только можно, воочи чашу-то мимо пронеси. Я люблю твой замысел упрямый и играть согласен эту роль, но сейчас идёт другая драма, и на этот раз меня уволь. Но продуман распорядок действий, и неотвратим конец пути. Я один. Всё тонет в фарисействе, жизнь прожить, не поле перейти. Пілдістіг, пу кибелістің ӧӧн сағызы, ӧӧн оңдай, ну, мында олған синінҷе анализтер ит парчалар, я. Ниме мында ӧӧні? Я один. Пу ухаанҷыл кізінің оңдайы. Поэт кізі ол хаҷан даа, ну, мин чоохтапчам пӧзік оңдайдаңар. Ол хаҷан даа ухаанҷыластаң палғалыстығ ниме. Хаҷан даа ухаанҷыластаң палғалыстығ ниме. Поэт ол ухаанҷыл кізі, ухаанҷыл оңдайлығ. Мин чоохтапчам пазох килкім нимелердеңер. Пастернак ол нимелерні сағынып, я. Кӧріңер, Гамлет, ноға Гамлет? Гамлеттің, ну, мында пу кӧні пьесаның палғалыстығ нимес, Шекспирнің ниме, ол сылтағлығ, я, Гамлет. Сынында хайдағ-да ухаанҷыл кізі, хайдағ-да сағысты чоохтапча, хайдағ-да чайаачы оңдайны, я. Че, ну даа полза, прай ызых нименің, прай хайдағ-да пирілген нименің чолы пар, ол пиріл парған, и ол чолның хыйы полча чоғыл. Ол чалғызаан хала парча ол чолда. Ноға ол сынны чоохтапча, я, сынның оңдайын, чарыхтың оңдайын, я. А пасхазы прай всё тонет в фарисействе. Хайдағ-да мындағ ох нимелерді сӱрізіп, я. И оларның аразында чуртирға кирек. Пу чӧй нимелернің аразында чізе. Сынға чуртирға кирек. Сын ниме. Я. Я люблю твой замысел упрямый и играть согласен эту роль. Чарас я ухаанҷыл кізі, чарас я ойнирға хайдағ-да ойынны, ну, позы салбаанза, кем дее салған ол ойынны, ол чаратча. Че амды пасха чуртас, но и сейчас идёт другая драма, другая драма. И на этот раз меня уволь. Кӧріңер, пу ухаанҷыл чолы, я, ухаанҷыл кізінің чолы, хайди хакас тілінең иділче ол ох ниме. Кӧріңер. Мында хайди орыстап чоохтаза мотивтер, я. Театр оңдайы, я вышел на подмостки, гул затих. Кізілер кӧрчелер, ниме, китепчелер. Я, ам пу хайди оларны китепчелер. Чон алнында. А тадырдығын. Хуруғ залға хығырча кибелістер. Кӧріңер, кӧріңер, мында сразу мындох орыстап, ну, мындох заявка парча. Ну, сӧс алны. Хуруғ залға. Пастернактың анда кізілер пар. Гул затих. Кізілер парчалар, одырчалар, китепчелер. Олар пілчелер, я, ну, ниме полар, хайди ойын пазын пілчелер, хайди прай полар, олар китепчелер, хайди поларны пу ухаанҷылны кӧріп садыр. А мында кізілер чоғыл. Хуруғ залға хығырча кибелістер. Пахпыр часпас мағаа алғым ирет, алғым ирет. Чоныма палған кибел кӧрленістер соп халған. Че пу ба сын ире? Кӧгізі хам Пастернактың пайына чон ээн чирде сығарбын илбек чаза. Морсыны хыйын оттарның хайына. Кӧріңер, морсыны хыйын оттарның хайына. Сағаа тіпчем, сӧстің сілиине тархча. Исчезің ме, тастим парчаны ызыыңны, Хан Тигірнің хысхырызын испин, ӧккерге ӧрлеткенін чох идем пічиимде. пір тамҷых таа суғ самла халдырбин. Кӱзім читер ырлаанға, астых тирге, пурунғызы сымзырығы хатин. Анда кӧрербістер, хайдағ хылыс ойнир ни. Сымзырых ти, алай ба сӧс чіти. Пу кибеліс идӧк алылған Пастернактың. Че кӧріңер, хайди ол алыс парған, хайди мотивация тіпче, я. Орыс тілінде, орыс кибелізінде. Пу Шекспирнің оңдайынҷа иилген, че ухаанҷылас кирегі, я, хайдағ даа полза, аны кӧрчелер тіріг кізілер. А мында кізілер чоғыл. Пос-позына ещё хыйын одырарға, чалғызаң хайди, и анда даа ол, тіпче, анда кӧрербістер, хайдағ хылыс ойнир ни. Сымзырых ти, алай ба сӧс чіти. Ноға талазығ парча, пу же талазығ парча пу концепциядаң. Я. Поэзия, ухаанҷылас оңдайның синінҷе. Синінеңер чоох парчаңза, я? Нимедір ол ухаанҷылас? Анаң андар ухаанҷылас кирегін апарчазы мында орыс тілінең пазылған полған пазох пір манифест, кӧріңер, «Тюркский авангард или явление стиля», я? И вариант первый орыснаң пазылып полған, вариант второй, мында кӧр поларзар, mediaroman.cd.сайт. Мында кӧріг алтында ссылка пирем. Че кӧріңер. Мы же пока пробуем звуки о неримской цивилизации, улуғ буквадаң, детским лепетом. Кӧріңер, хайдағ кибеліс. Пу ухаанҷылас кибелістері, ухаанҷылас темазы хоостыра иділчеткен кибелістер. Иң не пастап тӧреен сӧс, пастағы чылға, кӧріңер, ӱс ызых, ӱс чылға. Пастағы чылға. Иң не пастап тӧреен сӧс. Сӧзі полған Худайдаң, сӧзі полған Худай. Ікінҷі чылға. Иң не пастап тӧреен сӧс. Сӧзі полған Худайдаң, сӧзі полған Сибдей. Ӱзінҷі чылға. Иң не пастап тӧреен сымзырых. Сымзырыхтың сӧзі чох полған, аннаңар Сибдей тикке. Нимедір ол ӱс чыл? Піс хайди-да чон аразында чоохтандырбыс, алыптығ нымахтарда пір частығ пала 7 чыл, 7 чылны алза, я, пір часха санапчалар. 3 частығ пала, ну, 21 частығ, я, хайди-да иди. Пір час алыптығ нымахтарда 7 чылға чіли, ам пістің 7 чылға тиңнелче. Мында ӱс ызых ӱс чылға, мында пасха сан парча. Пір чыл, мында 1000 чыл саназынаң парча. 1000 чыл. Пір чыл нимес. Пу 3000 чылға, піс чир чылының саназы, 3000 чылға ухаанҷылас парчатханда. Хайдағ ухаанҷылас? Ну, пілістіг, иң не пастап тӧреен сӧс, сӧзі полған Худайдаң, сӧзі полған Худай. Пу Библиядаң алған оңнағ, аны прайзы пілче. Вначале было Слово, Слово было у Бога, и Слово было Бог, я. Ікінҷі чылға, но нимезі парча. А мында о неримской цивилизации, кӧрчезер манифест, неримская цивилизация. Пу Библия ол римская цивилизация. Библия ол, пазох чоохтапчам, римская цивилизация. Египетская адалҷаң, о, кидеркі, я. Ікінҷі чылға, ікінҷі муң чылға иң не пастап тӧреен сӧс, сӧзі полған Худайдаң, сӧзі полған Сибдей. Пазох 1000 чыл, ниме теені Сибдей, хайдағ сӧс ағылча Сибдей, хайдағ аның, хығырыңар мында манифестацияны прай, кӧрезер, я. Тадар сӧзін ағылча, тадар оңдайын, тадар хылығын, іскеркі чонның пілінізін, Хан Тигір оңдайларын, Хан Тигірнің чайаачы кӱстіг сӧзін, хылиин, хомыс, хай, чатхан, алыптығ нымахтар. Ол саңай пасха ниме. Ӱзінҷі чылға иң не пастап тӧреен сымзырых. Кӧрчезер бе, прай ниме алыспаан. Сымзырых. Сымзырыхтың сӧзі чох полған. Аннаңар даа Сибдей тикке. Піди пӱдірілче поэзияҷа концепциялар тіпче, я, хаҷан, мыны мин прай пасхам чиит туста. 30 час, 33, 35 час тустарында мин анда даа чиит, я, 25 чыл мының алнында. Мин ам аны чоохтапчам, анда даа мин чоохтабаҷам пу нимелерді, ну, пілістіг, хайдағ сылтағнаң. Анда дох мин аны чоохтап сыххан ползам, кізілер миге тиҷектер, да, син хайдағ, ам даа тирлер, ӧтіркессің, ниме син дее хыйға асырапчазың, я. А мин чоохтапчам керектерді. Кізілер піл полар ба, піл полбас па, анзы оларның кирегі, анзы минің кирегім нимес. Кізілернің кирегі, піл поларлар ба олар силлабиканы, ямб нимедір ол, я, таң полчалар, ямбтың харейді, удур-тӧдір таластыр полчалар ба, чох па. Ноға мин алчам Пастернакты, ноға мин алчам Бальмонтты, ноға мин алчам улуғ орыс чонның, орыс чон, кидеркі чонның пу киртініс хоостыра иділген нимелерді, я. Ам кӧріңер, хайди кибеліс иділче, паза пір кибеліс, партитура стиха, я. Нимедір ол партитура, ол музыканттарның оңдайлары, я. Оларның анда партиялар адалчалар, кӧріңер, партитура стиха. Тадар тілінің пастағы кизегі парча, ікінҷі кизегі орыс тілінің. Ноға пурнада тадарлап парча, анаң орыс тілінің. Пілдістіг зе, пу пістің пӱӱнгі тӱрк цивилизациязы, тӱрк, пазох хатапчам, цивилизациязы, ол нинҷе-нинҷе тілліг. Тадарлар оңдайын алза, ол тадар тілі паза орыс тілі, я. Пастағы партия, Пушкин, «Хыйғаларның азы». Ікінҷізі, Сибдей кізі, «Хопас алҷазы». Пазох, пастағы партия, Данте, «Кидеркіліг фанта». Сибдей кізі, «Сухсымы чох чазы». Пазох, Гомер зе, «Харағы чох ус». Сибдей кізі, «Пілдізі чох». Я, ам кӧріңер, пу кибелістер хакас тілінең пазылған кибелістер, ікіліктер, я, кӧріңер, саннар мында иділген, я. Сірер хакас тілінең пірее хати кӧргезер бе, піди саннарны хоостырып иділген, пӱдірілген кибелісті, анаң піди ниме тіп, я, анаң орыс тілінде кӧрбеезер, мындағ кибеліс хаҷан даа чох полған тадарларда. Мин хайди-да пасха чоннардаң даа кӧрбеем мындағ кибелістерді. Ам кӧріңер, орыс тілінең пазылча кибелісті текстче, мында пасхан даа или выводные данные исследования текста говорят о том, что, во-первых, дальнейшее развитие ума слова терпит крах на развалинах стиха «Сибдей Том». Но к тому же в этом ещё виноват и пророк Иосиф. И, во-вторых, рисовать стихами значит либо гениальность новой цивилизации, либо гениальность старой. Партитура стиха. Орыс тілінең пазылғаны, кем-де тир, пу кибеліс нимес. Пу сынында, сынап та, я, піди кибір хоостыра алза, ол кибелістің порастанып изелчеткен оңдайы. Мин аны кӧзітчем. Орыс тілінең пазылчатхан кибеліс ол изелчеткен оңдай. А мынзы толдыра. Тадар тілінең, я. А мында, мында, мында. Вот мындағ оңдайлар, мындағ сағыстарнаң мин кірген полғам чиит туста пу идеянаң. Ол мин аны чарыт салғам мында. Тӱрк цивилизациязы, я, паза кидеркі цивилизация. Іскеркі паза кидеркі. Кӱстенге мин аны чарыдарға мында. Тӱрк авангардының ызых-чоғы. Че алғыс ползын, кем кӧрче или алай ба кӧрген пу кӧрігні, я, сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар каналға, мин чоох апарам анда кибелістернеңер, паза даа темалар хоостандыра, пасха даа темалар пастыра мин идем ӱнетін кӧріглер. Тадарлап. Че, паза тоғасханҷа.